Kula vole mea le mai le i kou nguku, ka pungi ai kou nguku, ma kou kafe mai kou whaua i atu la epa, Dr. Sailele Maria le ngaoi, ia a o sau i lunga le pokalame al maoti Samoa, vi inga o le atua, ia ngako ke maua kou mea, ai fafasa maka ngā oi, ai ngā oi, kau whaabalea wa kou maua mea, i le ingoa Samoa. Whatalai, whai pule mo le whaasa, tiu ma le whaamsinonga mawalunga, ai mese le ao le malo, tumli whano sualau vi, ma whai au o le whaas, ma e lang longoina le nei whai ngā malo, sori whaamaito e sori tula whonu. Ua wha malo le whai le whaiva, e pu lava nei upu, e whaamatani nai, whaamata upu sili, le mea lea ua tau whaia nei a Samoa, tanu mai lava o tau tulai mai, ua tau whawhanga Samoa i ang sala. Na sao noa lau sa tiu, o le whatautonga, po le whainga malo, sa whatauto, i lalo le whale ie, so le whaavaeto, e soli tula whono, ai whanga pea, o i nā tonu ana o tau a mata, whawhanga ina ai Samoa i le ang sala. A wā ua sta ofi e sa tiu le upumoni, ma mea a mio tonu mai le tua, ai whai le whale matau, ma le a mio le tonu. Mena utupu. O ina tonu lava na mauti noa ai ma sila fia le leie le atua o si mea o le mea lea o le atutupu muli ane na o le soli whaavae lava ma le soli tu la fono. A o maleanga sala, so o Malaysia anga sala, toi so o Malaysia anga sala, toi anga sala e nungo le anga sala. O ina Samoa na vesea i le atua lo na lofa tu noa mai le fast. E tu atu i la to i le atua e sa o loto i le whai o le amio le anga. Whai o le anga sala, mea uma whapena. Le ai se a mio tonu na whawhanga ai Samoa, na o anga sala lo whawhanga ai Samoa nei tangata. Whauau e sa tiulo na whale matau, malo na a mio le tonu i le tu e se ino le no foa alofa tu au lea. Wa uman whamsno se, uman whamsno ngā pili. To e whauau, le whaalia o le upumonia le tu e sa tiu e ala ilona ave ese whanga oio no foa e tele o le HRPP mo le fast i ana whai unga pio pio le taimi o whamisnonga apidi. O le matua pio le nei whamsinosili o sa tiu. O le anga sala le tuufua ma tau tale ma tau mawhai e tatala le maota. Le mele na la tui sa tiu tau mawhai e tala. O le anga sala. Samoa o le anga sala. O le fia pule